Aduh, hari Jumat ini. Gua mau Jumatan, gua bingung. Sarung gua cuci belum kering. Kalau gua duduk di sini, gua malu. Banyak yang pada lewat. Gua kemana enaknya ya? Ah, gua ke pos aja nih. Gak ketahuan di sono mah. Kali aja ada temen di sono. Aku pergi aja. Mumpung belum banyak yang lewat. Nah, pas banget sepi nih, nggak ada orang nih, nggak kelihatan sama orang. Gua ke situ ah. Hari Jumat. Aduh, mana males banget lagi nih. Aduh. Ya ah, di sini aja. Kali ntar ada yang nemenin. Belum mandi malam juga ini. Badan bau banget. Nikmatnya. Tapi nggak ada gorengan. Masa gue makan ginian? Bisa moncor ini mah gua. Aduh, asem. Emang asem. Nah, makanan yang udah viral ini. Eh, ada lu, Li. Ada setan. Setan. Lu nggak Jumatan? Biasa lagi M ini. Lu juga sama, Li. Ikut-ikut bae lu. Sarung gua cuci belum kering, cuma atu-atunya. Ini kopi lu? Iya, Ini sedikit ya? ini banyak. Ini buah apaan? Pokoknya manis dah. Yang bener. Ya iya, jajalin aja. Suwe lu. Ini. Ah, gua aja sih yang makan, ah, gua nggak mau. Rasain lu, emang enak. Tuh, gara-gara nggak sembahyang Jumat tuh. Jadi begitu. Lu apa? Hah? Sama lu sama gua. Ikut-ikutin bae lu. Eh, sama-sama setan, nggak sembahyang. Kalau gue nyebur lu mau ikut? Gua ogah lu aja sana yang nyebur. Lah itu, gua kagak sholat ikut kagak sholat. Kan gua udah bilang, sarung gua basah nih, gua malu duduk di sono. Eh, ada lu di sini pas banget. Minjem sama tetangga. Ya, gua malu. Minjem sarung dia bae. Gua minta kopi lu lagi ya. Ya, udah kagak sholat, kopi minta. Lu ngapain lagi? Gua Lu modal lu apa sih? Ya, untung masih ketemu sini. Nanti kita ketemu lagi ya. Oke. Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Juneng ini. Pada kagak sembahyang ya. Ampun dah, udah bangkotan juga. Aduh, aduh. Susah bilangin kawan ini. Ah, gua kudu samperin juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jumatan, pada kagak sembahyang Jumat. Bangun, bangun, bangun. Bangun, ganggu orang tidur aja ya. Ah, bangkotan juga. Susah amat punya temen ya. Udah, tadi gua sholat kayaknya dah. Lu temenan mana? Ada gua mah. Gua mah ada buktinya kalau gua suruh Jumat. Sembahyang Jumat. Itu apaan? Mendingan dia, Ji, sholat tuh udah. Ji, mendingan dia tuh sholat. Iya ya. Ini yang dinamakan Jumat berkah. Apaan itu? Ya iya bener, jika anak soleh. Gua ikut sini gua lapar banget. Bentar. Dulu doang lapar, gua juga lapar sih. Ah, Eh, gua baru bangun tidur. Gila, lu doang. Aduh, gua mah jijik. Lu ngomong-ngomong berdua, ngapa kagak pada sembahyang? Mending hari Jumat. Sarung gue cuma satu. Udah banyak alasan. Gue cuci. Emang lu gak punya celana panjang? Lu juga, Bung. Gua ngikutin Oji. Orang jalan kagak bener bisa ngikutin. Nyebur empang lu mau nyebur empang. Ya, Ya, habis gimana orang gue mau kemari ada dia kata dia. Aduh, aduh. Gak usah. Gua punya temen gini amat ya. Udah. Pokoknya gua bilangin doang tuh ya. Jangan pada tinggalin sembahyang. Kan baru sekali, nggak apa-apa. Nah, iya sekali aja nih. Kan lumayan. Alhamdulillah. Udah gua tinggal dulu lah. Ya, tinggalin apa ini? Buat Bang? bocah gua juga kesian gua. Ya. Ya gua juga emang perut gua udah keroncongan. Ya. Udah lu minum dulu. Ini kue nih, kue belum mateng. Udah, dikit aja. ya. Angel. Enakan lu. Udah. Lu sih, Lu. gua. Ini kan cuma sekali, nggak apa-apa. Ya kagak boleh sekali juga. Lu kayak sok tahu aja, buktinya lu juga nggak ngerjain. Lah, kan kata Pak Kiai, Dan minggu depan baru ngerjain lagi. Minggu depan alasan lagi. Enggak. Oh, kan banyak alasannya. Nah, abang minta dikit lagi ya. Bang juga. Sobat, janganlah sekali-kali kita meninggalkan sholat. Sholat Jumat, walaupun satu minggu sekali, tetap kita sebagai Muslim kita laksanakan kita. Nah, ini yang tadi nih. Nih, sobat, ini yang tadi barusan ninggalin sholat Jumat nih, sobat. Nah, ini jangan contoh. Oh, ini contoh nyatanya nih, sobat. Ini contoh nyata, sobat ya. Nah, itu yang tidak baik, jangan dicontoh. Mudah-mudahan kita doakan biar teman kita ini segera bertobat dan menjadi sobat. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.